Ini biar mamu ya biar mau ini Snoop Dogg concert juga ada saja nih. I'm talking about damn Doritos in there, a little bit of cheese, some beef jerky. You cut them beef jerkies up like yap, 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 man, whoopie whoppie. My God. Basically tahu lah. Mua gì lên tê chỉ lên một quả là. Theo rồi, xí xào rồi. Sweet chili heat. Oh, so good. So ready. သူပါလေးမျိုးပဲပါတယ်လောက်ရတာကြီးလည်းလွယ်တယ် Let's go. Cheese and ကျင်ကတကယ်လိုက်နောက် Well, it's very good. Wait, Dorito ထည့်လိုက်တာနည်းနည်းတော့များ Dorito ပါလေးရတယ်ဒါပေမဲ့ crunchy ရတာလေးရတာပေါ့နော် Snoop Dogg knows what's up. It's Korean beef jerky. Hmm.
You like Snoop Dogg? Snoop Dogg dog. Snoop Dogg ရဲ့ ramen noodle ကအရင်မိုက်တယ်။တစ်ခုပဲဒီ Doritos ထည့်လိုက်တာနည်းနည်းလေးများသွားတယ်။ဆိုတော့အကြံပေးနေတာမြန်မာပြည်မှာတိုးတိုးအာလူးကျော်ရှယ်တိုးတိုးအာလူးကျော်အဆက်နဲ့ထည့်စားလို့ရှိရင်ရေလည်းမိုက်မှာ။အဲဆိုတော့ yeah တိုးတိုးအာလူးကျော်နဲ့ Snoop Dogg ramen နဲ့မြန်မာ mood fusion ပြုလိုက်ရင် so good. All right. Peace. Zoom zooms and wham whams.